Ölä oldu benim yaşamamda, ani var nicä demää, ani nesoy duygular, halkım için duygular bendä vardı küçüktän. Bän, beki bir bu inanmêêr, ama beki inanacaa da gelmeer, ama te bezbelli Allahtan duudurêr, Allah duudurêr ölä insannarı. Angıları da küçüktän nasılsa, diil ani derindän, ama nasılsa te ilişärdi, nasılsa olardı. Benimnän ani düşünärdik halk içindä. Da bän dä şkola zamanından düşünärdim, neçin gagauz dili üürenilmeer şkolalarda. Neçin yok nicä bir konţerttä, bir şey radioda, televizionda gagauz dilindä bir şey siiretmää. Bunnar ozaman sade ölä bir, nicä te sade bir soruşlar gibi, yımışak soruşlar gibi. Demeyecäm, ani çetin soruşlar, ama ölä istärdim annamaa bu yaşamayı, neçin bölä olêr. Da soracıım, açan şansora armattan geldim, bän çetin koydum kendimä niyet, ani bu bölä olmaz olsun gagauz kulturası, gagauz dilini diil lääzım bölä orada brakmaa, zerä o kaybelecek, gagauz halkı da dilini arada sora kaybelecek. Da çok utanacak olacek. Neçin çok utanacak olacek, bän herzaman deerim, herzaman bir boyu gagauzların ya bitkiyädän savaşacek tutmaa kendi dilini. Bir boyuna da hep bu kadar alacek da unutacek, uşakları da, uşakların uşakları da bilmeyeceklär. A bunnar savaşçılar da bunnar o küçük halktan taa da bir bölümcük kalacek da onnara olacek ölä çok utanacak, ani kalanı ölä braktılar kendi halkını. Onnar da kaldılar bir когорточек, da hep savaşêrlar ilerletmää hem demää, ani vardı gagauzlar, varız taa. Ama bän açan bir şansora jurnalistikada üürenärdim universitettä, biz dä ozaman denediydik çekettirmää çocuklarlan, gagauzlarlan kaldırmaa soruşu, ani gagauz dilini girdirmää şkola programasına. Bän sora bitirdiktän sora işledim gazetada «Ленинское слово». Burada çekettim kaldırmaa, yazmaa kiyat ЦК КПСС, Компартия Молдавии, en anılmış Moldova hem gagauz insannarına. Ozaman vardı bölä anılmış şairlär: Andrey Lupan, Герой Соцтруда, Emilian Bukov, Герой Соцтруда, anılmış. Onnara yazdım kiyat, Karaçobana, Lüdmila Pokrovskaya, anılmış türkolog, başkalarına, ani ne yapmaa, ani gagauz şkolanın programasına girdirmää, ani bölä düşmäz, lääzım girdirmää. Da kablettim bän ozaman ЦК КПСС-tän kiyat, ani Moldova ministerstvosuna, üürenmäk ministerstvosuna verilmiş izin, ani küülerdä toplasınnar part aktivi, da sorsunnar, lääzım mı, isteerlär mi gagauzlar üürenmää ana dilini, osa istämeerlär mi? Osa bunu sade isteer birkaç genç çocuk, kimä yok ne yapmaa, kim bulamêêr nasıl yapsın bu yaşamasında. Belli bir şey, biz açan okuduk bu cuvabı, Dobrov da, bän dä dedik ozaman, ani biz diil lääzım brakalım, önünü alsın ministerstvo. Yapaceklar ölä, nicä yaptılar 1961-inci yılda. Topladılar toplum-toplum da dedilär, ani gagauzlar istämeerlär, gagauz dilindän atılêrlar. Da biz çekettik, yaptık bir yazı, isteersiniz mi siz gagauz dili girsin şkola programasına. Topladık bir 10 kişi, da daaldık küülerä, da çekettik toplamaa imza. İsteer mi gagauzlar gagauz dili girsin şkolaya, osa istämeerlär mi? Da biz topladık binnärlän imza. Da onnarı yolladık ministerstvaya. Bän sizä bilmeerim, nelär oldu. Ama bän istärdim, da büünkü gündä bän istärdim, dostlarım, kavadarlarım istärdi, da büünkü gündä gagauz dili şkola programasında var. Gagauz dili şkola programası girdi avtonomiyadan çok ileri, 1987-nci yılda. Bän istärdim, ani olsun, benim diplom işimdä dä yazılı, ani lääzım gagauzların olsun ölä bir gazetası, angısı rayon arasın haberlerini, informaţiyasını götürsün gagauz dilindä. Büündän-büün oldu avtonomiya. Ölä bir gazeta yok. Makar ki var avtonomiyamız. Bu gösterer bir büük işi. Ani Gagauziyada büündän-büün yok bir gazeta ana dilindä, ani onu para versin çıkarmaa deyni kendi Gagauziya. Bän pek güceniktim küçüktän, taa benim bobam çok sevärdi o türkü. Pazarlar günü vardı maasuz kolerinär, türkü kolerinäri. O zaman çalardı Nikolay Sulak, İvan Bas, Tamara Çoban. O pek sevärdi da o çalardı onnarın ardı sora. A bän herkerän gücenärdim, ani yok gagauzça, pek siirek İvan Bas çalardı bir türkü, ili Todor Negara çalardı bir türkü gagauzça, o da diil, akţentlän. Da bän taa gücenik gelärdi. Hem dä deerim, ani gagauzça da lääzım çok gözäl türkülär olsun. Ne bän yaptım, bän savaştım, ani bu türkülär olsun. Büünkü gündä benim tekstlarıma yazıldı 20 şiir, 20 türküdän zeedä büündän-büün radioda, televideniedä, gagauz dilindä işidiler. Var klip tä, nesä dä. Bunu da bän yaptım. Taa küçüktän istärdim. Büünkü bän sanêrım, ileri dooru da olacek diil bir türkü benim tekstlarıma. Bän istärdim olsun jurnal gagauz dilindä. Büünkü gündä, şükür Allaha, Gagauziya verer para, da gagauz dilindä çıkêr büündä jurnal, angısın bän ilk redaktor oldum bu jurnal, 2 yıl oldum bu jurnal redaktor, angısın adı "Gagauz dili hem literaturası". Neredä çıktı üürenmäk proektleri, neredä çıktı bilgi aaraştırmaları gagauz dilindä, gagauz dili için, gagauz literaturası için hem tarihi için, istoriyası için. Bu da oldu. Te bän ne işlär istärdim bitirmää, büünkü gündä ne bän istärdim? Bän istärdim gagauz dili üüredilsin şkolada, büünkü gündä bän şansora var nicä demää 30 yıl üürederim, üüredici dä üürederim, işleerim üüredici dä üürederim gagauz dilini, gagauz literaturasını, savaşêrım sevdirmää uşaklara ana dilimizi. Ani onnar kendi uşaklarını da sevip tä üüretsinnär ana dilini. Brakmasınnar, unutsunnar onnar. Zerä uşaklar, onnar uşak, onnar bilmeerlär, ne yapêrlar. Onnar lafedärlär rusça, o bilmeerlär gagauzça, ondan alêrlar. Onnar sormadılar uşaa, beki uşak isteer bilmää kendi dilini. O beki isteer, lääzım olacek ona dilini. Ana-boba ondan alêr o dili. Hiç sorulmadık. O же gagauz, o lääzım kendisi büüdüünän atılsın, istärsä lafetsin, istärsä lafetmesin. A küçükkän ana-boba, nicä beni bobam üüretti, nicä bobamı babusu üüretmiş, o lääzım onu üüretsin. Da sora uşak kendisi istärsä atılsın kendi dilindän. Bän sanêrım, ani bir dä üürenmiş adam, ne akademik var gagauz, türlü bir bilgi uurunda, bir hepsicii biler gagauz dilini. Birisi dä atılmadı. Ondan o ahmak olmadı. Ani bilmeer kendi ana dilini. A ondan taa arif oldu. Hem dä hepsini söleer onnar, ani gagauz dili bizä çok yardımcı oldu bu yaşamamızda. İleri dä savaşacam, ani gagauz dili ilerlesin, kulturamız ilerlesin. Da bundan da gidecäm bu dünnedän.